Eelmisel aastal ma tegin video, kus ma rääkisin sellest, et Eestisse võib tulla sõda ja see video sai 100 000 jälgimist, tähendab 100 000 vaatamist, mis oli minu jaoks üllatav ja hästi paljud kirjutasid halbu asju, et miks ma programmeerin Eesti inimesi sõjaks ja miks ma süstin inimestesse hirmu. Ja hiljuti ma kustutasin ära seda videot ja mul on üldse olnud raske ühesõnaga selle teemaga tööd teha, et kui inimesed tulevad, küsivad, kas tuleb sõda, ehk siis individuaalses töös ma niimoodi vaatan. Aga see teema on olnud aktiivne ja hiljuti mul oli konstellatsioon, kus klient grupis tuli ja küsis, et kas ta jätab oma äri Eestisse või tuleb sõda ja siis ta läheb minema. Ja ma keeldusin sellest tööst. Aga me tegime ühe väga sarnase töö, kus me vaatasime, millest sõltub see, kas Eestisse tuleb sõda või mitte. Ja sealt tuli selline info, et Eestisse ei tule sõda, kui ükski inimene ei karda enda sees enam sõda ja võtab looja positsiooni, ehk siis see, mida ta loob enda sees, loob ka seda välist asja. Kui eestlastel tekib südamesse rahu, ma ei tea, mis imelisel võimalusel see võib juhtuda, kuna eestlaste südametes ma ei näe seda rahu, näiteks ütleme Ukraina sõja osas. Kui see rahu tekib, kui eestlased meie suudame ise luua seda rahu iseendasse, siis sõda ei tule. Aga kas me oleme selleks võimeliselt, sõltub ainult meist. Sellise sõnumi tahtsin täna teile edastada.